Lubangnya. Ah, bener lah. Waduh, itu rampet bener nih, udah ketutup. Ada lagi nih. Ah, gua benerin dulu lah. Dul, Dul. Assalamualaikum, Dul. Ah, gua masuk aja. Dul, Dul, bangun Dul, udah siang Dul. Dul, Dul. A few minutes later. Eda, siapa ya yang begini? Oh, lu Dul. Apaan Dul lu kemari? Yang bentuk begini kemari lu. Lu udah siang masih tidur aja. Duduk ya. Ini lu duduk dah. Lu mau ngeteh apa ngopi nih? Udah gua bikin kalian. Ngopi aja dulu lah. Ngantuk bener mata gua nih ah. Udah lu duduk dulu ya. Gua bikin lu ke dalam ya. Bentaran ya. Ntar lu tunggu. Jangan mana lu, ngilang lagi. Iya Dul, nggak ada kentalannya kopinya. Dah, gua kira siapa kali. Si Bedul, Bedul. Kagak tau aku orang lagi tidur, mimpi indah, enak banget ngimpi sama Isabella, jalan-jalan ke Monas kan gua. Males banget dah. Kalau bukan temen mah, gua males aja ini nyeduhin kopi. Ah, sayang aja masih temen. Nah, tadi dia mesen kopi manis apa pahit ya? Gua lupa tadi dia mesen manis apa pahit ya, bodo amat gua manisin aja sekalian dah. What? Mau kupikirin, yang penting mau kopi. Dul, lu lama amat bikin kopi. Mata gue udah sepet banget ini. Dul, gece lah. Iya, udah rewel banget lu. Udah ganggu gua ngimpi indah-indah. Nah, kalau bukan temen, gue lemparin lu ke kali. Rewel banget kan punya orang begitu. Ah, ya, nyusahin dong ya temen. A few moments later. Kopi. Rewel banget lu. Emang bikin kopi kata gampang kan? Nih, kopi nih tuh, lu yuk. Kagak habis, gue jejelin lu. Set, bebas lu Dul, jadi temen. Ah, tahu aja nih, gue minum ya. Aduh, sepet banget mata gue nih. Ya udah minum dah tuh. Kemarin aja lu ngatain gua, sekarang bilang gua baik. Bebas itu panas kopi lu, yuk bibir lu melepuh lagi. Buset, Dul, lu ngapa sembur-sembur itu kopi? Kopi sih apaan ya, asin banget Dul. Gimana sih lu buatnya? Ah. Buset, asin dari mana sih Dul, Dul? Kan gue bikin capek-capek. Coba gue coba, lo kan asin nih kopi. Nih gue coba nih, awas kagak asin lu ya. Nih gue cobain Dul, asin dari mana sih? Daya. Buset dah. Asin. Buset dah, basah dong muka gua. Iya Dul ya, asin begini kopi gua ya, buset dah. Buset, asin sih, asin. Nyemprotnya jangan ke muka gua dong. Kadal, kampret. Duh, maaf ya Dul ya. Buset, tahu gua tadi gua masukin gula. Ngapa bisa jadi asin begini Dul ya? Maaf Dul ya. Aduh, kaget. Enak gua malu. Udah, heran gua sama lu. Gak kerjaan, gak di rumah. Gagal mulu gua ngopi. Ah. Saya ngambek kali lu Dul sama gua. Kan udah minta maaf. Eda ya. Emang apa sih Dul? Ya Allah. Seh, Dul, mau kemana lu? Pengen cabut aja lu. Bodo amat. Buset, jangan ngambek. Bener lu. Dul, woi, mana lu? Lu balik bener lah. Ah, gua pikirin.